Bubagrakhor Agulini Colonel Chumuni amchaio Osim Sahani phalnogo sikok hapmani patimung patikha. Patimung saimankha thangnai horo salbrumni haikheno horni damsa tama jorao phalnok kholobwi tala riwi nogo thangmani. Nokni haino hai World Cup final match nainani bagwi Colonel Chumuni o phaiwi teisa nogo thangmani khela naiwi. Phiyaba tini phungni damsini tama jorao phalnogo phaikhe nukha phalnokni tala swbaijak. Phalnogo habwi nukha manwi khwnwi rang borokni joto kwmajak. Logi logino patimung twi salthang thanani naimwthangno koktwma rohormani. Naimwthangni bwkhakni sajakha damchar tamani yagulo shift change wngnai aphuru phainai. Saimankha Colonel Chumuni o naimwthangni bwkhaktwi emergency van bo tonijago. Tei thangnai horo bo aichukni damtham tama jora tongmani. Phiyaba naimwthangrok mwrwgwi tongphano emergency van tongphano bahaikhe sikok phalnogo habwi manwi tlangwi mankha belaino swngmung kotor achaijak. Phalnokni bugra saka sikokrok habwi wngya phano khok basi eba khok dok sisai rangni manwi khwnwi tlangwi thangkha. তো সকালে যখন আমি আইছি দোকানে, আয়া দেখলাম তালা ভাঙা। তারপর আমি পুলিশে ফোন করলাম, করে দরজা খুললাম, ঢুকলাম, ঢুকে দেখলাম দোকানের এই অবস্থা, ক্যাশ ভাঙা, ক্যাশ ভাঙা, ক্যাশের যা টাকা ছিল, তারপর আমার একটা জমানো টাকা ছিল, এটার মধ্যে টাকা এটাও নিয়ে গেছে, এটার মধ্যে প্রায় 10-15 হাজার টাকা ছিল, ক্যাশের মধ্যে আসলো 3-4 হাজার টাকা, খুচরা টাকা এটি নিয়ে গেছে। তারপরে এদিকে দামি দামি যে জিনিসগুলো আসলো, এভরিডের 1 কেজি 500 রুটি, 1 কেজি আপনার কাঠবাদাম, তারপরে কাজু বাদাম এটি নিয়ে গেছে, মশলা লিকুইডের মেশিন, পনিরের ডিব্বা, মশলাপাতি যা আছে সব নিয়ে গেছে। কি মনে হয়? আর কোনো সন্দেহ নেই আপনার? সন্দেহ বলতে আর কি কমু? সন্দেহ বলতে তো এনে দোকানে তো কাস্টমার প্রচুর আয়, মানে কার উপরে আমি সন্দেহ করবো? সন্দেহ করার মতো কিছু নেই। অবাক করার বিষয় হলো, এরকম একটা রোডের মধ্যে চুরি, দিন রাত্রেবেলা চুরি হয়। কালকে একটা খেলা গেছে, রাস্তার মধ্যে সবাই আনন্দ করতেছে, আমরা চুমনি তো ক্লাবের দিকে, আমরা এদিকে স্ক্রিন লাগানো হয়েছে, খেলা দেখতেছে, বাজি টাজি উড়ে যাচ্ছে। 11:15টার সময় রাত্রে আমি তো দোকান থেকে বাড়িতে গেছি, আমার বাড়িও দোকানের উল্টা দিকে। এর মধ্যে যদি এরকম চুরি হয় এমন একটা জায়গার মধ্যে, এটি একটা ভাববার বিষয় আর কি। এখানে আপনাদের কর্নেল চুমনিতে তো এই যে বিট পুলিশ তারাও বসা থাকে। হ্যাঁ, এরা বসা থাকে, কিন্তু এরা থাকলে কি হবে, এখন তো নাই। চুরি তো হয়ে গেছে না, চুরি হয়েছে, যা ক্ষতি হওয়ার তো ক্ষতিটা আমার হয়েছে, এটা তো আর অন্য কারোর হয়েছে না। কি নাম আপনার? আমার নাম অসীম শাহ। ক্ষয়ক্ষতি কি রকম হচ্ছে আপনার? ক্ষয়ক্ষতি ধরেন আপনার সব মিলে এখন অব্দি আমি যা দেখতেছি আনুমানিক 40-50 হাজার টাকা জিনিস নিছে। আর ক্যাশ টাকা ছিল এখানে, 15 থেকে 18 হাজার টাকার মতো ক্যাশ টাকাটা নিয়ে গেছে। পুলিশ আসছে না এখন? না, আর পুলিশ এখন অব্দি আসে না। আধা ঘন্টা হয়ে গেছে ফোন করছি, ওরা কইছে আর এখন 8টার পরে shifting, shifting change হলে এরপরে আইবো। Lembosara Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashree College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belaino guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.